Tervist! Minu nimi on Madis Masing ja mina olen koolitaja. Koolitus on vastavalt siis tellija või siis osalejate ootustele kokku pandud selline lühikursus mitmekülgne, mis vastab vajadustele, huvidele, ootustele ning mis toob kaasa endaga püsiva muutuse siis osalejate käitumises, kommunikeerimises ja mõtlemises. Koolitusega on võimalik saada kindlasti taipamisi, uusi ideid, inspiratsiooni, motivatsiooni, innustust, häid mõtteid, parandada koostööoskusi, meeskonnatööd. Koolitusel kasutab mitmekülgseid praktilisi meetodeid, pikkides sinna vahele teooriakilde, kasutades igasuguseid mänge, aktiivõppemeetodeid, seikluskasvatuslikke elemente, räägin lugusid, toon metafoore, toon näiteid elust, näitan videoklippe ning võtan sellest teemast, sellest grupist ja sellest koosolemisest alati parima. Head koolitust võib teha väga erinevates kohtades. Mina olen valmis tulema alati sinna, kuhu koolitusgrupp soovib, võttes kaasa enda poolse tehnika ja vahendid. Kuid olen valmis ka pakkuma siis tervet paketti, mis siis sisaldab nii toitlustust, ööbimist, vabaaja tegevusi, transporti sinna. Koolitamine on nii minu missioon, kirg kui hobi. Ma tunnen, et ma tahan anda edasi või siis tagasi seda, mida mina ise olen saanud. Ja ma tunnen, et koolitamise puhul on võimalik tegelikult väga palju lühikese aja jooksul teisele inimesele anda. Minu kandvaks arusaamaks on see, et kui tahad teist inimest aidata, siis aita tal saada iseseisvaks. Aitäh teile vaatamast! Kohtumiseni juba mõnel koolitusel. Minu e-mail on siin ja minu telefoninumber on siin. Kohtumiseni juba mõnel koolitusel.